Kapitan, kaya't kano ni Marito yang tiag-apply a barangay health worker. Wan, kapitan. Hehehe, tapno makatulong akmat kadagiti ka barangaya. Sige. Taado tin nakalive a BHW ita. Wano barangay health worker. Angam nay, ipagpakauna akong maray. Basit only tiswildam. Wan, kapitan. Tinapatag, makatulong ak iti barangay tayaw. Okay. Sige. Masapol nga ag-training ka, maray. Apay, masapul pa'y laday taya. Kat nalakalaang matitrabaho ti BHW. Ay sus! Di mo lalaingan ti trabaho dagiti barangay health worker, maray. Taadarigrigad na. Naimbag, manusam. Ay kat manusak ka. Naglaka. Sige nga raw. Sige, mamitaw. Kuyugam to ni Marituyang. Win. Kasarita yun ni Madam Midwife. Ta iso ti makamukin ni Marituyang. Isuro na. Dagiti rumbang nga ramidin na. Wen, Kapitan. Ne, busy kan sa ita Marituyang. Wan, maray, tamadama ti training ko. Na, apay, nangrugi kan kas BHW. Wan, ngam isursurudak pa'y laeng. Taado ka no ti saan ko nga amaw. Kat naglakamot nga aramidin dagi jay. Ay, katawan kas tay sure, amare. May mayat matlaeng no masurum amin na trabaho. Ta saan mo takas ka rin na tagbali na kasta. Narigat na trabaho day ta. At dapay aramidin da report da Naglaka. Easy lang dito maray. Sisiw lang yan. Ay, adayo ka di pa iti papanantayaw pari mamitaw. Atayo pahi tasursuran tayo tintero aporauk, takiluen tayo dagiti ubeng. Anyamot ngamin dagita nga inna. Isuda kumaati mapan ijay health center, taumay da ikilo ti anak da ijay. Maray, kastoya talaga ti trabaho tayo. Ano sa talaga? Mangted tayo iti vitamina kadagiti ubeng. Apay no ibagayo kadagiti innada, ta isuda ti mapan ijay health center. Aganos ka kadimare. Talaga kasta ti trabaho tayo. Ti agsursur iti babbalay. Ay, grabe mo ti kastaw. Makabanog ti magna. No di ka makaanaos, ag-back out kan mare. Ay, ano sa kun basta kakadwa tayo, mayatin paray. Ay, Ni Marituyang ti sumungad Maribanang. Win nga agpaysaw. Nakabado mat iti puraw. Wen nga raw. Puraw ti t-shirt na. Puraw ti pantalon kan pati sapatos na. hello, kukumbaray. Ay, hello, Marituyang. Mayat tabadom Pasig apuraw. Ay, ni Maribanang mit. Doktora ko na mit Ha? Ni Marituyang mayt. Mangrabak manan. Papanamaya, mare. Ay, siyempre, inak ag-duty jay clinic. Duty ngamin ita. Ay, wanan niya. Si kagayam ti temporary asumukat kadagiti nakalib BHW. Kunamot ni Kapitan nga agpermanente akanon nulakit di ta makasuro Ay ka nasaya at amare. Tapno adda pa ka kumikumam. Una, adamot akam kaw dito barangay maray. Saan lasi ka, ti adakam na. Ha? Iso adi ka aglasto-lastong maray Ay, no kagawad ka. Barangay health worker akmal. Doktora tuyang ko naman. Bagbagaam ni Marituyang inteng. Tasaan na nasaya at ti araramidan na. What do you mean, dungaw? Agasem, ta ibagbaga na doktora kano.
Kasta, ti ibagbagana ka dagiti tao. Anya? Ambisyosa mo't nga rod uray ko maano inrogi na iti midwife, wenno nurse. Ngem doktora mo't adagosin. Ay, bagbagaam. Maday, tikas dyan nga aramiden na. Sika ti maibabain, no dumayo iti sa bali a barangay. Okay. Dungaw. Bagbaga aktaw. No kasapulan alayatak. Aramidik. Agkabil ka manan? Saan? Don't worry. Layatak laing mit. Kat numakdangan ka manan amang layat, amang no kabil manan. Saan? Dungo. Kapitanak. Sakti ludi ng barangay. Sakti pagtuladan dagiti bumarangay. Iso nga agsingsing petak dungaw. I cross my heart. I love you pa. Nay, Wawa. rombang laan nga agsingsingpot ka. Di kapitan mo't, angaw kulaang mo't dayjay. Day tangamin ka, timadi ka dagita atap tao, tauray angaw mo, serious wanda. Saan arabrabak ti kasta nga ibagbagam maray? Unfirmat ka dagiti pudpud no adoktura Nagrigregatan dati pa nagbalinda a doktora. Sika, laklaka ti mangibagbaga asika ket may sa doktora. Ala, sorry nga ruden, kapitan. Saanin ang maulay? Sika matla ti kababain iti kasta nga ibagbagam kat. Kat katawaan dati likliko da maray. Ay, agsweldoak nga ruden, kapitan. Daa, karugrugim pa'y laeng ang nagtrabaho. No ar-arigay, madama pa'y la ti training mo. Sweldon ti damdamagam. Kay, awan ti may gatang iti mantika, asin kan asukar. Awan pa'y masidan, taday tamot la agkil-kilo iti ubing ter aramida kaun. Kano pa'y ngay nga agsweldoak, kapitan? Anyabot daytan, tinawon samot ti sweldaw, saan abinulan? Nay, papa na, Marituyang. Don't talk to me! Kinusilapan na kayo lang, nana. Anyamang nga tatiginura na kanya kon. Apay akas jay. Ay, adda nga taaya na aramid ko asan anasayaat. Limastog nga mina, nana. Manipod nagbalin a BHW. Kasjayan ti Jarna. Kunamlan no asino akang atuan. Apay nga takas jay ni Marituyang. Ay, bye-bye akman laengan. Trip na, di isaw. Kumusta ti performance ni Marituyang, mamitaw? Narigat nga isuro, kapitan. Marigatan pa nga garamid iti report na. Anya? Nagadu kami amang isursuro ken kuana. Ngam nakulnut, kapitan. Anya la ter arabidin nan ngay. Ay, kapitan, para bit-bit min itibag ken payong. Nagsadot pa'y amag na. Reklamo. Sige, takasarita tao. Maray, kumusta ti trabaho? Kabailam ka day? Naglaka, kapitan. Siyak ti para aramid iti report. Siyak pa'y ti dinutukan ni midwife amang bakuna kadagiti ubay. Anya? Wan, kapitan. Siyak ti right hand na. Nagkukulnit nga ron dagiti kakadwak a BHW. Siyak ti kalaingan da. No iskwilaan ko ma. Siyak ati personor. Ay, saan man, kapitan? Podno, dagiti bagbagak. Saan apanagpalastaw ngam nalainga? Karapat dapatak nga agbalin a BHW. Taamok ter aramidag. Ay, wan gayam. Kaano nga sildo kapitan? Makauray ka di, maray. Anyamot daytan, nabaybayagan nga agtrab-trabaho didakmot swildoanan. Kanon tupay, inton nataya kaon? Makauray ka di, maray. Aganos ka No di ka makaanos, di nawaya ka pumanaw iti trabaho. Awan timang pilpilitin ka, maray. Maray,
Imutang ni Marituyang kanyak. Uray siyak met mare. Imutang kanyak. Ay, uray kanumat ni Kwarog. Imbaga na ngamin kanyak. Imutang kanon ni Marituyang kankwana iti 2,000. Kasta aya. Talugasot met kanyak mare. Ay, siyak. 2 gasot laeng makiiday. Ay, ni Kwarog ati agparikot. Ta 2,000 ti inutang na kankwana. Ang kunana met ngagbayad ka no into nagsweldaw. Bareng maanusan na ati trabaho na. Tada mo tirikrig at tikas di at trabaho. Ay, agin lalaing tuma ni Marituyang. Di na kaya ti paisuraw. Ipilit na tiyam muna. Ay kat bareng makaanos Ang adda na damag kumare. Iso ka no ti an-anusan dagiti kakadwana. Takas jaygat nga ro ti ugali na. Nareklamo launay. Dayto laeng ti sweldaw? Ha? Dakdakal pa'y ti utang kung dayto? Di ka din agreklamo, maray. Ta impasigod ko kin ka, asaan adakkel ti sweldam. Nagriga ti trabaho. Mabambanugak amagmag na amang isursursur iti vitamina dagiti ubeng. Kastoy laeng ti sweldaw. Anus, mari? Anos. Ha? Makabanog ti trabaho. Ngam anos la ti bagbagam, kapitan. Makagatang ay ti bagas dayta anos nga bagbagam. Maray. Apay, nalipatan mo ti imbagbagam idinag-apply ka. Imbagbagak nga. Uray basit ti sweldo. Basta makatulong ka iti barangay tayaw. Kayat mo tagsilbi iti ka baranggayam. Wan, naklunag. Naibagak day ka, kapitan. Ngamjak matam mo akas ti gayam karigat ti trabaho. Kat no di ka makaanos, maray. You are free to go out to your work. Ay saan? Ilaban ko ati karbangak. Kakaiso na nga dan trabaho. Pumanawakit dan. Ay manjak mata. Di ka nga ron agreklamo, maray. Ta ure agtambling ka nga agreklamo. Nakasapulan nga tambringak aramidag. Basta may pangato ti sweldaw. Aramidag, kapitan. Agprotesta! Aw-awisan na kami nga agprotesta. Ngam di mi kayat, mare. Ay, unay lakit din ni Marituyang. Di pa ilag-back out no kasta areklamo. Wan nga rod, sakpay ka ti mabainan. Tasak tinang irekomendakan ni kapitan. Ingato yung ti sweldaw. Karigat ti trabaho. Ni Marituyang dayjay Ay, sus. Agprotestaan, mare. Ay, una yan. Awan serviti gagal. Notibus mo kod chairman. Ingato yung ti sweldaw, kapitan. Ay, saus. Agmay-maysan ni Marituyang nga agral-rale. Paray. Kapitan, ninanatuyang. Agrarali. At da ijay batog ti balayaw. Anya? Ay, agkakanat ti iririyaw na ijay, kapitan. Ay, may kontra amin kada kayaw. Sus? Anya dayjay? Malugluganan wenno partay ti panagkabaw ng dayjay. Jak ammo kapitan. Nakaigumpay iti bunang agararali. Agsagana kayaw. Tatiliwan yaw. Nungay tumagbat, kapitan. Sanggaan nyo Sa sanggaan? Bunang masanggaya. Diskarteyo daytan tanod randay. Ay, di kay agkapoy-kapoy. Tauray tanod kayo laang. Masapul nga agalibtak kayaw. Ipakita yaw, malalaki kayaw. Di kay agpaabag iti may salaing abakan. Nawatan nyo? Agtignay kayan. Move! Double time! Sigay! Padasin nyo ti umasidang kanyak tatagtagbaton kayaw! Ha? Sigay! Umasidang kayaw! Tatagbaton kayaw! Karatsyan kayo, bay!
Sige, tatagtagbatin kayo! Maray! Gusto daytan! Sige, picture Nay, pagpispistahan da kan dagiti tattao. Picturan kan bidbidyuan da ka. Ayawan bibiyang kaw! Basta nga toyo ti sweldaw! Pagbali ninyo a 10,000 pesos ti sweldaw iti barangay! Ibagamkin ni Kapitan! Maray! Ha? Sige, padasin nyo to masinag! Di kayo masinag kunak lang rodan! Natadam to'y bunang kaw! Kunayon sa! Ha? Tagtagbatan kayaw! Ay na, Marituyang! Impos na kay di Facebook! Anya? Nag-viral ti video iti internet. Ay sus, sikat kan, Maray! Ha? Husto mo! Tapno mangrik na ni Kapitan! Tapno ilaban na ti sweldaw! When angam adaw ti nag-comment, dadail ka no ti ulo mo, Maray! Anya? Na, siyaksa magtibagbaga dagita tattao abang Diyas kay dagita tattao. Nay, day ni Kapitan, ay asit gakman. Kapitan, nagudong ka matgayam. Ay, di na kasikan, Maray. Tabagan no, ipagada akad ka. Ha? Sikat kan iti Facebook, Maray. Ibagbagada nga agbanla ka. Sige, panawan pa. Ha? Ay, Kapitan! Kapitan! Ay, Diyas kay pinanawan na ka. Na, una yun dagitaw. Na, ha? Ay, talaga nga tapon dang agbanlaak. Apay ngay, ay sanak matabagtay. Hay! Sanak nga agbanla! Sinalbag kayaw! Sanak abagtay! Anya ngay itana na toyang. Asino ti kababain? Di da kayo mitlang. Sakbay amang iwayat kayo iti adang, panunutan nyo pa'y nga umuna, no anya ti mabalin nga ibunga na. Kapitan! Enteng!